สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอนำท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดการสดุดีและถวายพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่71การประชุมเต็มคณะครั้งที่36ณสำนักงานใหญ่สหประชาชาตินครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาครับซึ่งการประชุมในครั้งนี้จะมีการสดุดีและการถวายพระเกียรติในช่วงก่อนการประชุมโดยประธานสมัชชาสหประชาชาตินายปีเตอร์ทอมสันจากประเทศฟิจิจะเป็นผู้ที่กล่าวสดุดีเป็นท่านแรกและจะเปิดให้ผู้แทนภูมิภาคต่างๆขึ้นกล่าวสดุดีซึ่งถือเป็นโอกาสพิเศษที่มีขึ้นไม่บ่อยนักครับสำหรับประธานกลุ่มภูมิภาคหรือ Chair of Regional Groups 5 กลุ่มนั้นจะขึ้นกล่าวโดยไม่ได้เรียงลำดับกลุ่มนะครับประกอบด้วยประธานภูมิภาคแอฟริกานายอับดัลลาวาฟีจากไนเจอร์ประธานภูมิภาคเอเชียนายแมนซอร์อายาตอัลโลไทบีจากคูเวตประธานภูมิภาคยุโรปตะวันออกนายคาฮาอิมนาซีจากจอร์เจียประธานภูมิภาคลาตินอเมริกานายคริสเตียนบารอสมิเลตจากชิลีและประธานภูมิภาคยุโรปตะวันตกนายปีเตอร์วิลสันจากสหราชอาณาจักรครับจากนั้นจะเป็นการกล่าวคำสดุดีและถวายพระเกียรติของเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรสหรัฐประจำสหประชาชาตินางสแมนธาพาวเวอร์สตามด้วยการกล่าวของเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กนายวีรชัยพลาไสยเพื่อกล่าวสดุดีและถวายพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับโดยทั้งนี้ก่อนหน้านี้นะครับในวันที่13ตุลาคม2559ที่ผ่านมาประธานสมัชชาสหประชาชาติได้กล่าวถวายคำไว้อาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและที่ประชุมของสมาชิก193ประเทศได้ยืนสงบนิ่งเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้กล่าวในวาระของการกล่าวถ้อยแถลงวันสหประชาชาติเมื่อ24ตุลาคมที่ผ่านมาว่านานาประเทศล้วนประจักษ์ในพระปรีชาสามารถในด้านการพัฒนาและมีหลายประเทศที่กล่าวถวายการยกย่องว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นผู้นำอย่างแท้จริงหลักการเรื่องการพัฒนาของพระองค์ท่านได้รับการยอมรับและนำไปปรับใช้ในกว่า20ประเทศทั่วโลกด้วยซึ่งประเทศต่างๆที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ได้แสดงความขอบคุณไทยเช่นติมอร์เลสเตอินโดนีเซียลาวอัฟกานิสถานเลโซโธซิมบับเวภูฏานและนิคารากัวซึ่งนับเป็นความภูมิใจของไทยในการแบ่งปันแนวปฏิบัติที่ดีไปสู่ระดับสากลนอกจากนี้แถลงการจากสำนักงานของนายบันคีมูลเลขาธิการสหประชาชาติเพื่อร่วมไว้อาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีใจความว่าเลขาธิการสหประชาชาติตระหนักถึงความทุ่มเทเพื่อประเทศมาอย่างยาวนานของพระองค์และมรดกของพระองค์ในการเป็นผู้นำที่ล้อมรวมประเทศให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวพระองค์ทรงเป็นที่เคารพอย่างสูงของประสบนิกรชาวไทยและได้รับความนับถืออย่างสูงจากนานาประเทศทรงได้รับการถวายรางวัลจากโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติเมื่อปี 2549 เพื่อเชิดชูผลงานของพระองค์เลขาธิการสหประชาชาติขอแสดงความหวังอย่างยิ่งว่าประเทศไทยจะยึดมั่นในความทุ่มเทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในการทรงเป็นแบบอย่างแห่งการยึดมั่นในคุณค่าอันเป็นสากลและการเคารพต่อสิทธิมนุษยชนเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ในวันเดียวกันนั้นนะครับวันที่13ตุลาคมในการประชุมใหญ่แห่งสหประชาชาติครั้งที่70เพื่อรับรองการแต่งตั้งนายอันโตนิโอกูเตเรสอดีตนายกรัฐมนตรีโปรตุเกสเป็นเลขาธิการสหประชาชาติคนใหม่อย่างเป็นทางการในบันคีมูลกับตัวแทนประเทศ193สมาชิกสหประชาชาติได้ร่วมยืนไว้อาลัยต่อการเสด็จสวรรคตแห่งพระบาทสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชระหว่างการประชุมใหญ่แห่งสหประชาชาติครั้งที่70เมื่อวันพฤหัสบดีที่13ตุลาคมครับอันนี้เป็นภาพบรรยากาศ ขออภัยครับภาพบรรยากาศสดนะครับจากที่ประชุมสมัชชา
สหประชาชาติณนครนิวยอร์กซึ่งเวลาในขณะนี้คือ 10:04 นาทีตามเวลาท้องถิ่นนะครับจะมีการประชุมเรียกว่าเป็นการประชุม plenary meeting หรือว่าการประชุมเต็มคณะครั้งที่ 36เป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญหรือว่า UNGA ครั้งที่ 71ครับทั้งนี้ทางสหประชาชาติได้มีการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์ของ UNDP เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2549 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จลงณท้องพระโรงศาลาเรืองวังไกลกังวลอำเภอหูหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พระราชทานพระบรมราชโองการให้นายโคฟีอนันต์เลขาธิการสหประชาชาติในขณะนั้นพร้อมโดยภริยาและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์ของโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติซึ่งรางวัลเป็นรูปพานทรงกลมทำด้วยเงินบริสุทธิ์ด้านในของพานขัดมันผิวเรียบส่วนด้านนอกผิวมีลักษณะเป็นคลื่นคล้ายสายน้ำตั้งอยู่บนฐานที่ทำจากไม้สักและประกาศสดุดีเฉลิมพระเกียรติคุณเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีรางวัล United Nations Development Program UNDP Human Development Lifetime Achievement Award เป็นรางวัลความสูงสุดความสำเร็จด้านการพัฒนามนุษย์ซึ่งเป็นรางวัลชิ้นแรกของโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติที่ UNDP จัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลเกียรติยศเพื่อเฉลิมพระเกียรติที่ได้ทรงอุทิศกำลังพระวรกายและทรงพระวิริยะอุตสาหะในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการเพื่อยังประโยชน์และความเจริญอย่างยิ่งยืนอย่างยั่งยืนมาสู่ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศมาโดยตลอดนับตั้งแต่เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติจนถึงปัจจุบันเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลกต่างพากันขนานพระนามว่าเป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนามีพระราชฤทัยเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาต่อประสบนิกรผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสโดยไม่ทรงแบ่งแยกสถานะศาสนาชาติพันธุ์หรือหมู่เหล่าThe 36th plenary meeting of the General Assembly is called to order. Before we proceed to the item on our agenda, it is my sad duty to pay tribute to the memory of the late King of Thailand, His Majesty Bhumibol Adulyadej, who passed away on Thursday, 13th of October, 2016. On behalf of the General Assembly, I'd like to request the representative of Thailand to convey our condolences to the government and people of Thailand and to the bereaved family of His Majesty the King. Secretary General, Excellencies, ladies and gentlemen, this morning we meet to pay tribute to His Majesty King Bhumibol Adulyadej of Thailand, who passed away on the 13th of October 2016. His late Majesty the King reigned for 70 years, making him one of the longest-serving monarchs in human history. He was revered by his people and admired throughout the world for his grace, dignity and humility and steadfast dedication to his country and people. At his coronation he declared, "We shall reign with righteousness for the benefits and happiness of the Siamese people." It was a commitment he worked tirelessly to fulfill throughout his life.
The king was beloved as the people's king, and through the thousands of development projects that he initiated over his lifetime, he oversaw a period of profound social, economic, and development transformation across the country, significantly improving the livelihoods and well-being of the Thai people. The king was also a force for peace and unity within Thailand and the broader region, and was a strong supporter of the multilateral system. His achievements throughout his life led to numerous awards from the United Nations and beyond, including the United Nations Development Programme's first Human Development Lifetime Achievement Award in 2006. The king was also a committed environmentalist. He played a leading role in the promotion of soil science and conservation, and was a leader in sustainable land resource management. Under the King's leadership, Thailand raised global awareness of the importance of soil as a resource for poverty reduction, climate change adaptation, sustainable development and security. In 2013, the General Assembly recognized these efforts by designating 5th of December, the same date as the King's birthday, as World Soil Day, as well as 2015 as the International Year of Soils. His Majesty was one of the most venerated global leaders of our time. His profound legacy to the people and nation of Thailand and the world at large will always be remembered. On behalf of the General Assembly, I extend our most sincere condolences to the government, the royal family and the people of Thailand as we mourn His Majesty the King's passing. Our hearts and thoughts are with the people of Thailand at this time. I now request the General Assembly to rise and observe a minute of silence in memory of the late King. นายปีเตอร์ทอมสันจากประเทศฟิจิซึ่งเป็นประธานในที่ประชุมของสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 71 ได้เริ่มการประชุมเต็มคณะครั้งที่ 36 โดยได้กล่าวสดุดีและถวายพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยกล่าวว่าพระองค์ท่านทรงครองราชย์มายาวนานถึง 70 ปีทรงได้รับการยกย่องจากประชาชนชาวไทยและนานาประเทศจากความวิริยะอุตสาหะในการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อประเทศชาติและประชาชนมาโดยตลอดทรงมีพระราชปณิธานที่จะปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนชาวสยามทรงได้รับพระราชทานทรงได้รับทุนเกล้าถวายรางวัลมากมายเช่นรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์ของโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติทรงเป็นผู้นำในการดูแลดินและทรัพยากรธรรมชาติและในด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ 5 ธันวาคมซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ท่านเป็นวันดินโลก King Bhumibol Adulyadej Rama IX of Thailand, the world's longest reigning monarch. On behalf of the United Nations, I once again express most profound condolences to Her Majesty Queen Sirikit, the royal family, the government of Thailand, and the Thai people. A visionary and humanitarian, King Bhumibol was loved and revered by the people of Thailand and respected around the world. I had the honor of meeting King Bhumibol during a visit to Thailand in 2007 and long admired his dedication to improving his country and the lives of its people, particularly the most vulnerable. Throughout 7 decades, King Bhumibol served as a stabilizing force in Thailand, notably during times of political turmoil and tensions. The outpouring of grief from the Thai people on his passing is a testimony to the King's tremendous influence across the country and recognition of his lifelong work to better the lives of his people. King Bhumibol's commitment to sustainable development and national resilience helped to move the country through its various development phases and towards becoming a vibrant economy. In recognition of his work, King Bhumibol was awarded the first
United Nations Human Development Lifetime Achievement Award in 2006. The United Nations recognizes and pays tribute to the remarkable life that His Majesty King Bhumibol led and joins all those who loved the revered King in offering heartfelt condolences. In the spirit of the late King, the United Nations looks forward to further strengthening the partnership with the Royal Thai government and the people of Thailand to advance democracy, development, peace and human rights for all. Thank you. Thank ที you, มุน Secretary เลขา General. ธิการ And I สห now ประ give ชา the ชา floor ติ to the ได้ distinguished กล่าวแสดง representative ความอา of ลัย Georgia, ถวายแด่ who พ will ระบาท speak สม on เด็จ behalf of the พระ Eastern ปรมินทร European มหา states. ภูมิพลอดุลยเดชนายบันคีมุนกล่าวว่าพระองค์ท่านทรงได้รับการยกย่องจากนานาประเทศนายบันคีมุนเองได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านเมื่อปี 2550 พระองค์ทรงเป็นพลังที่สำคัญของประเทศในการรักษาความมีเสถียรภาพทรงทุ่มเทในพระราชกิจเพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชน Adulyadej of Thailand. On behalf of the members of the group of the Eastern European states, I would like to express our deepest condolences to the royal family and to the Thai people. It is painful to lose a leader who cared so deeply about his country, the world, and humankind. His Majesty worked tirelessly for rising prosperity and development of Thailand, skillfully steering the country through the difficult times. He was a king who was loved by his people and deeply revered internationally. A true leader who inspired his own nation and the rest of the world. As an advocate for education and building bridges between nations, King Bhumibol inspired and encouraged people to strive for peace and prosperity. As he wisely noted, and I quote, "A good person can make another person good. It means the goodness will elicit goodness in the society. Other persons will also be good." His Majesty King Bhumibol will always be remembered for his outstanding leadership and dedicated service to his country. His achievements as the development king, who made an extraordinary contribution to human development, is cherished worldwide. As the former UN Secretary General, Mr. Kofi Annan, stated while presenting him the first Lifetime Achievement Award for the United Nations Development Program in 2006, His Majesty was a visionary thinker who played an invaluable role in shaping the global development dialogue. Let us also recall the unique talents and passion of the king, who as a musician and a composer used music as a bridge to build communication, relationship, and friendship. The leadership, courage, and wisdom of King Bhumibol will be missed. In this time of grief and sorrow, our thoughts and prayers are with his family and the people of Thailand. I thank you. นายกาฮาเอ็มนัตซีจากจอร์เจียซึ่งเป็นประธานภูมิภาคยุโรปตะวันออกได้กล่าวแสดงความอาลัยได้กล่าวว่าพระองค์ทรงทุ่มเทเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศทรงเป็นที่รักของประชาชนทรงเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลกความดีที่พระองค์ทรงบำเพ็ญนำไปสู่การกระทำความดีของผู้อื่นและพระองค์ท่านได้ทุ่มเทอย่างหนักในการพัฒนาในหลายๆด้านนายโคฟีอันนันต์ได้เคยกล่าวไว้ว่าทรงเป็นนักคิดที่ทรงมีวิสัยทัศน์กว้างไกล Señor presidente, es un honor para mí en esta triste ocasión presentar tributo a la vida de Su Majestad Bhumibol Adulyadej, jefe de Estado del Reino de Tailandia, en nombre del Grupo de América Latina y el Caribe. Desde su ascenso al trono en 1946, Su Majestad supo ganarse el respeto y admiración del pueblo de Tailandia, cuyo bienestar y progreso fueron sus preocupaciones constantes. Durante su reinado, él trabajó sin descansar para mejorar las vidas de todo su pueblo. El compromiso de Su Majestad de situar al pueblo y su bienestar al centro del desarrollo fue reconocido por el Sistema de Naciones Unidas cuando recibió el primer Premio de Desarrollo Humano del PNUD en el año 2006, como lo mencionara el Secretario General en su declaración sobre el fallecimiento de Su Majestad. El reinado de 7 décadas de Su Majestad le permitió ser testigo y participar en las profundas transformaciones políticas, económicas y sociales del mundo, la región y su país, emergiendo como una figura reconocida internacionalmente y recordando su compromiso con la unidad de Tailandia, y será recordado como un líder nacional unificador. Los Estados miembros del Grupo Latinoamericano y del Caribe nos unimos al sentimiento de pesar y lamentamos la partida de Su Majestad,
extendemos nuestras más sentidas condolencias y solidaridad a la familia real, el gobierno y el pueblo de Tailandia. Muchas gracias. ประธานภูมิภาคลาตินอเมริกานายคริสเตียนบารอสมิเลตจากชิลีได้กล่าวสดุดีและถวายพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในลำดับต่อไปประธานภูมิภาคแอฟริกานายอับดัลลาวาฟีจากไนเจอร์จะเป็นผู้กล่าวครับ Mr. President, Secretary General, Excellencies, ladies and gentlemen, I have the honor to speak on behalf of the African Group to pay a tribute to His Majesty King Bhumibol Adulyadej of Thailand. We would like to express our deepest condolences to the royal family, the government, and people of the Kingdom of Thailand. His Majesty King Bhumibol Adulyadej stood as a pillar of Thailand's unity and dedicated himself to the benefit and happiness of the Thai people. His Majesty was the leading and guiding spirit behind much of Thailand's remarkable socio-economic development in the last decades. His reign of 70 years confirmed His Majesty's ingenuity as witnessed through more than 4,000 royally initiated projects, from irrigations to flood alleviation and from public health to distance learning. His Majesty's sufficiency economic philosophy, epitome of his lifelong development experiences, has been widely shared beyond national boundaries as a homegrown approach to achieve sustainable development. This loss is not only the loss of Thailand, but also the loss of the world. His Majesty King Bhumibol Adulyadej will be remembered and revered as the development king. The African Group is convinced that the legacy of the late king will continue to inspire the people of the Kingdom of Thailand and the international community, particularly in their pursuit of the Sustainable Development Goals. May His Majesty rest in peace. Thank you. ประธานภูมิภาคแอฟริกาได้กล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะกล่าวในนามของกลุ่มแอฟริกาขอแสดงความอาลัยและขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อพระบรมวงศานุวงศ์และต่อประชาชนชาวไทยพระองค์ท่านทรงเป็นหลักของความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของประเทศทรงเป็นแสงสว่างส่องทางของปวงชนชาวไทยผลงาน70ปีของพระองค์ท่านสะท้อนในโครงการหลายพันโครงการตามแนวทางพระราชดำริเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนทั้งทางด้านสาธารณสุขและการศึกษาเป็นต้นI have the honor to speak on behalf of the Asian Pacific Group to pay tribute to and honor the memory of His Majesty King Bhumibol Adulyadej of the Kingdom of Thailand at this gathering of the General Assembly. On behalf of the Asian Pacific Group, we would like to express our sincerest and heartfelt condolences to the government and people of the Kingdom of Thailand, who have been blessed with His Majesty's leadership for over 70 years. Their longest-serving monarch until his passing last 13th of October 2016. His Majesty was cherished in his beloved Thailand, unifying the country throughout many difficult and trying times. Known as a king with compassion and peacemaker, he encouraged dialogue over conflicts and maintained utmost respect throughout his reign. He saw his country flourish into a regional leader, becoming one of the largest economies in Southeast Asia. His love for Thailand reflected in his commitment and advocacy towards economic, social, and sustainable development for his country and his people. His tireless works and contributions presented him the recognition
by UNDP with their first Human Development Lifetime Achievement Award. A great statesman has passed from us all, a monarch of unwavering integrity, abiding humility, and steadfast service to his people. His Majesty was truly revered by all. Thailand's loss is a loss to all the region and to the world. Once again, on behalf of the Asian Pacific Group, we offer our sincerest sympathies to the royal family, the government, and the people of Thailand as they mourn for the loss of their extraordinary leader. May his soul rest in eternal peace. Thank you. ประธานภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนายแมนซอร์อายาดอาโลไทบีจากคูเวตได้กล่าวแสดงความอาลัยท่านได้กล่าวว่าประเทศไทยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมายาวนานถึง70 ปีทรงส่งเสริมแนวทางการพูดคุยเพื่อคลี่คลายวิกฤตการณ์ต่างๆและประเทศไทยได้ก้าวไปสู่การเป็นเศรษฐกิจที่สำคัญในเอเชียแปซิฟิกอันเนื่องมาจากการทุ่มเทของพระองค์ท่าน Our sincere condolences to the royal family and people of Thailand on the death of His Majesty King Bhumibol Adulyadej earlier this month. His Majesty guided the Kingdom of Thailand with dignity, dedication and vision throughout his remarkable 70 years on the throne. He was the longest-serving monarch in the world at the time of his passing. Standing in this chamber, it is astonishing to think that His Majesty ascended to the throne when the United Nations was only a year old, with Thailand becoming its 55th member state. He was the embodiment of the post-war generation, with its hopes and dreams of global peace, development and universal human rights. From this same vision, the Charter of the United Nations was born, and in this way, the challenges faced by His Majesty during his long reign echo those that have faced all member states in this organisation. It is difficult to draw highlights from such a long and rich history of service to the Thai people, but I will make 3 observations. First, His Majesty will be remembered for serving the needs of his people. His Majesty spent years of his reign touring Thailand's agricultural provinces, meeting local people, visiting rural projects, and asking local leaders about the challenges to their lives. His Majesty led development programs in the poorest parts of the country and was a keen supporter of advanced agriculture and sustainable development. The mark of this work can be seen across Thailand today. His Majesty was also a talented musician and patron of the arts. He was an accomplished painter, photographer, composer, and saxophonist. For many years, His Majesty broadcast a live music concert for his people, performing with a jazz group in the studios of the Royal Radio Station. And finally, His Majesty will be remembered for his unwavering dedication to the Thai people. He was greatly respected at home and around the globe for his dedication to his people and government. He was a welcome symbol of stability for his nation through both good and more challenging times. Mr. President, His Majesty leaves a lasting legacy and a true mark on history. We join the people of Thailand in mourning his passing. Thank you. นายปีเตอร์วิลสันจากสหราชอาณาจักรในฐานะประธานภูมิภาคยุโรปตะวันตกได้กล่าวถึงพระองค์ท่านว่าทรงทุ่มเทและทรงมีพระวิสัยทัศน์อันยาวไกลทรงครองราชย์เมื่อสหประชาชาติมีอายุแค่เพียง1 ปีและประเทศไทยเป็นประเทศสมาชิกลำดับที่55ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจท่ามกลางความท้าทายในช่วง70 ปีที่ผ่านมาหลายประการจะทรงเป็นที่จดจำในฐานะประมุขที่ทรงทุ่มเทให้ประชาชนสนับสนุนเกษตรแนวทางใหม่และการพัฒนาที่ยั่งยืนso as to have the chance to address you on such an important occasion. On behalf of the United States, I wish to convey our deepest and most heartfelt condolences to Her Majesty Queen Sirikit, her children and grandchildren, and to the people of Thailand on the passing of His Majesty King Bhumibol Adulyadej. His Majesty was not only a lifelong friend and partner to the United States, but he also had deep personal ties to our nation. The King's parents met in Cambridge, Massachusetts, where both were studying medicine, his father at Harvard and his mother at Simmons College. His Majesty only lived there as an infant,
but his presence is still very much felt in Cambridge. I can speak with a bit of authority on this subject because before I had the privilege of serving in the Obama administration, I was a professor in Cambridge at Harvard's Kennedy School of Government. And my walk to and from campus often took me through King Bhumibol Square, which sits adjacent to the Kennedy School and was named in honor of his birth. Walking through King Bhumibol Square, it is not uncommon to see Thai people who had come to pay homage to His Majesty, taking photographs next to the plaque bearing his name in the square. There are several places like that in Cambridge. In the nearby Brigham and Women's Hospital, where His Majesty's mother once worked, hardly a day goes by when Thai visitors do not come bearing gifts, flowers, or small handwritten notes. That is the kind of devotion His Majesty inspired in the Thai people. Nearly 2 decades ago, a journalist asked the king how he wanted to be remembered. He replied that he cared very little about how history remembered him. He said, quote, "If they want to write about me in a good way, they should write how I do things that are useful," end quote. In the eyes of His Majesty, doing things that were useful meant finding a way to solve problems that affected real people. Most importantly, the vulnerable and marginalized people. And as the king saw it, the only way to know what was useful and to understand the problems that people were facing was to get out into the field, into the places where people lived. So the king traveled constantly within his country, in particular to the poor and rural parts, where over the course of his tenure, he would develop thousands of development projects. But it wasn't just that His Majesty went to these places. We see leaders do that a fair amount. It was also how he went. He made a point of meeting directly with locals, be they fishermen, rubber or rice farmers, or primary school students. When he met with officials, he would choose those working at the very grassroots, agronomists, school teachers, policemen. And His Majesty was more than just a keen observer. Being useful meant helping fix the problems that he encountered and empowering the Thai people to do the same. He had a mind that was at once kinetic and deliberate, creative, as we've heard, and scientific. Over the course of his life, he registered nearly 40 patents and trademarks, often for inventions that he built, tested, and modified himself, and most of which aimed at tackling everyday problems faced by the poor. This is completely extraordinary. Take the invention nicknamed the monkey's cheeks, which he designed to address the perennial floods that Thailand experiences. His Majesty remembered seeing as a child the way that monkeys would store chewed bananas in their cheeks so that they could eat them late, and built a system of small reservoirs that worked using a similar principle, storing excess water during heavy rains that could be used later for irrigation. The system of the monkey's cheeks is still being used across Thailand today. Many of the king's inventions fit this pattern, merging conservation with human development. He was decades ahead of the curve in recognizing that what was environmentally sustainable was crucial to the long-term health of communities. Let me conclude. In June 1960, His Majesty returned to the United States at the invitation of then-President Dwight Eisenhower. He was asked to address a joint session of the U.S. Congress. He was just 32 years old. Speaking to Congress, His Majesty said that he had accepted the invitation in part because of what he called the natural human desire to see my birthplace, Cambridge, which he returned to on that trip. But he also came, he said, to affirm our two nations' unique friendship and shared values. As he put it, friendship of one government for another is an important thing, but it is friendship of one people for another that assuredly guarantees peace and progress. His Majesty told members of the U.S. Congress that there was one tradition valued above all others for the Thai people, the commitment to family. He said, quote,
The members of a family are expected to help one another whenever there is a need for assistance. The giving of aid is a merit in itself. The giver does not expect to hear others sing his praises every day, nor does he expect any return. The receiver is nevertheless grateful. He too, in his turn, will carry out his obligations." End quote. Now, the king was speaking about the bonds and generosity among members of Thai families. But in retrospect, his words can just as easily be applied to the way that he lived his life, a life of always looking for ways to be useful to those in need, a life of giving and of serving every single day, not to earn praise, not to get something in return, but rather because that is what one does for family. And His Majesty considered all the people of Thailand to be his family. How fortunate the Thai people were to have had His Majesty as a member of their family. And how fortunate we are to be able to learn from the way that this remarkable king chose to live his life. Thank you. เป็นคำกล่าวของนางสแมนธา พาวเวอร์ซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรสหรัฐประจำสหประชาชาตินะครับซึ่งท่านได้กล่าวว่าพระองค์ท่านทรงมีความผูกพันกับสหรัฐอเมริกามายาวนานเคยทรงประทับในสหรัฐในช่วงทรงพระเยาว์นางพาวเวอร์เองก็เคยเดินผ่านจัตุรัสคิงภูมิพลบ่อยครั้งในเมืองเคมบริดจ์และได้สัมผัสถึงความดีงามของคนไทยที่อาศัยอยู่ในเมืองดังกล่าวซึ่งได้รับการปลูกฝังจากพระจริยวัตรอันงดงามของคนไทย for organizing today's special session to pay tribute to His Majesty King Bhumibol Adulyadej and for your statement of condolences. We also deeply appreciate the kind and touching statements made by His Excellency the Secretary General, the distinguished chairs of regional groups, and the distinguished permanent representative of the United States of America, our host country. Mr. President, His Majesty King Bhumibol was the guiding light of Thailand. Through the many crises and challenges the kingdom had to face in the last 7 decades, His Majesty was always there for his people, giving them soul, resilience, and most important of all, direction. He was a symbol of our national unity, sustaining the kingdom's cultural and social integrity, providing spiritual and material foundation on which Thai people from all walks of life built their livelihood. From the early years of his reign, His Majesty had this vision of people-centered development. His Majesty reached out with the aim of leaving no one behind. Through more than 4,000 royal development projects, His Majesty empowered the poorest and the most vulnerable, improved their livelihood, and provided opportunity for the people to prosper, and promoted peaceful society that is mindful of the environment. His Majesty guided the way for transforming the kingdom from what was commonly called an underdeveloped country into the upper middle income country that it is now. Mr. President, His Majesty King Bhumibol was no stranger to the United Nations. Twice in the 1960s, he made official visits to the UN headquarters here in New York and shared with the Secretary General his insights on tackling pressing global issues. His Majesty's pioneer work on crop substitution and integrated rural development, started in the early 1960s, has over the years been praised by the UN Office on Drugs and Crimes as an effective means to eradicate illicit drug production. The work has indeed developed into the now globally recognized concept of alternative development, which has successfully turned countless opium poppy fields in many countries around the world into horticulture plantations, handicraft and vocational training centers, or even tourist attractions. The UN and its specialized agencies on numerous occasions recognized His Majesty's role as a development king through his contribution to improving people's lives, rural development, food security, and his lifelong dedication to the cause of sustainable development, thus presenting His Majesty with the FAO's Agricola Medal in 1995,
the UN Habitat Score of Honor Special Citation Award in 2003, the first ever UNDP Human Development Lifetime Achievement Award in 2006, and the WIPO Global Leader Award in 2009. In recognition of his research and development work on soils, His Majesty's birthday, the 5th of December, has been designated World Soil Day by the General Assembly since 2014. His Majesty's countless efforts in working side by side with grassroots people, farmers and communities, and thousands of royal development projects throughout Thailand for decades have crystallized into what is now known as the philosophy of sufficiency economy. This latest gift bestowed on the Thai people by His Majesty advocates moderation, reasonableness and prudence based on knowledge and virtues as way of life and decision-making framework. Acknowledged as a practical approach to achieving sustainable development, the philosophy has been successfully practiced in Thailand and many other countries in both agricultural and business sectors, as well as in public administration. We are proud to have been able to share this gift with our friends here at the United Nations over the years. Monsieur le Président, nous sommes confiants que de nombreux héritages de Sa Majesté, le roi Bhumibol, en particulier la philosophie de l'économie de suffisance, continueront à guider la Thaïlande et nos amis dans notre quête commune pour atteindre les objectifs de développement durable à l'horizon 2030. Au nom du peuple thaïlandais et du gouvernement royal de Thaïlande, permettez-moi d'exprimer une fois de plus notre profonde gratitude et notre appréciation la plus sincère pour les condoléances témoignées durant cette période la plus triste. Je vous remercie. เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กนายวิรชัยพลาไสยได้กล่าวถ้อยแถลงนะครับโดยได้กล่าวสดุดีถึงพระองค์ท่านว่าพระองค์ท่านทรงเป็นแสงสว่างนำทางประเทศไทยในช่วงของวิกฤตในช่วงความท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศพระองค์ทรงเป็นกำลังใจให้ประสบนิกรเสมอมาที่สำคัญได้ทรงพระราชทานแนวทางในการแก้ไขปัญหาพระองค์ทรงเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีของชาติทรงมอบพื้นฐานทางกายภาพและทางจิตใจเพื่อให้ประชาชนคนไทยทุกคนได้สร้างเสริมเพื่อนำไปสู่รายได้ในการดำรงชีวิตทรงมีแนวทางในการพัฒนาที่มีคนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาและได้ทรงเริ่มโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆกว่า 4,000 โครงการเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสในช่วงปี 2503 พระองค์ท่านได้เสด็จมายังสำนักงานใหญ่ของสหประชาชาติด้วยนะครับพระองค์ท่านได้ปฏิบัติพระราชกิจในการพัฒนาชนบทซึ่งได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางจากสหประชาชาติในการจัดการปัญหายาเสพติดในฐานะของกษัตริย์นักพัฒนาพระองค์ได้ทรงรับการทูลเกล้าถวายรางวัลต่างๆมากมายเช่นรางวัลจาก UNDP ในปี 2549 รางวัล WIPO Global Leader Award ในปี 2552 เป็นต้นนอกจากนั้นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงถือเป็นของขวัญที่พระองค์ท่านได้พระราชทานให้กับประสบนิกรชาวไทยและประชาชนคนไทยได้น้อมนำแนวพระราชดำรัสและแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ประโยชน์ในภาคการเกษตรและภาคธุรกิจของตนและประสบความสำเร็จอย่างยิ่งครับท่านผู้ชมครับและนั่นก็เป็นการถ่ายทอดสดการสดุดีและถวายพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 71 ณ สำนักงานใหญ่สหประชาชาตินครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาครับโทรทัศน์โรงการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดขอยุติการถ่ายทอดสดเพียงแค่นี้ครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ